Angna dongsogimin theme-de, da·sio an·chingni General Secretary-ni uiatgimin gita, Journey of ABDK in the Word of God. ABDK Isolni kattarang baksa maidake songrebaaha, uarangko nipile gisik ra·aniko on·kaina angko ia somoi donsoaha. Aro text-ara an·chingni dongiminkon Gitrang number 126, pod 1-oni 6-ona an·chingni dilgipa poraiataha. Anga iarangko pangchake adita somoirangko ra·e, na·simang baksa batanggimin somoirangko nipile, Isolni kattarango gisik ra·aniko, ra·bianiko, ba didianiko on·na chadengenga. Isol sakantina patichina, mijal attamo an·chingni padot ia Gitrang number 126, pod 1-oni 6-ona mai ong·achim, aro an·chingni A·chik manderangko Isol maike ka·saachim, aro nigen ia gitara maiko miksongachim, uarangni gimin an·chingna agane on·aha. Anga bebera·a an·ching namen knarikaha aro ia pringni bakoba an·chingni skigipa Mr. R.D. Shira, Sir R.D. Shira, biaba Isolni kattarangko pangchake, an·chingni missionary-rangni kam ka·arangni jerangko bia an·tangan nikrikachim, uarangni gimin share ka·aha. Nigimin ia somoio angaba na·simang baksa chanchirimna chadengengon. Anga indakpile ningtue sandibae aganna miksongja. Indiba an·chingni nikgiminrangkon, an·chingni uigiminrangkon, obosong·anggiminrangkon, bang·gija somoirangna skang mai ong·angachim uarangko anga remind ka·a gita, gisik ra·taiata gita, anga ia somoio aganna namnikenga. ABDK bilsi 150 songrebaaha. Nigimin namen bakroe songrebaaha. Aro bilsi 150 da·o gapaha. Ia songrebaaniko gisik ra·e da·alo an·ching gimikan Isolko rakkienga. An·ching ka·srokenga. Aro gital resolution baksa an·ching mikkangchina re·mikkangna chanchisoanirangko donenga. Unigimin ian Isolko mitelna ia somoirang namen kra·chongmota, aro nigen an·ching Isolna rasongko on·na Isolko mitelna somoi ong·a. Anga ABDK-ni songrebaani gimin aganengon on·tisa apsan sangjamangba Israel manderangni Egypt a·songoni Kanan a·songona songrebaaniko on·tisa gisik ra·chengna namnikenga. Jedakode an·chingni songrebaaniko an·chingba nipile uano pangchake chanchirimna ba gisik ra·atna man·gen. Life is a journey ine agana. Aro there is a master ineba agana. An·chingni janggi tanganina songreani aro uni master donga. Master donga. Israel manderang nokkol gita man·aoni Egypt a·songoni, Isolni ku·rachakgimin dut aro bijagichi jokgipa a·songona uamangko songrebaaha, rimbaaha, jekon an·ching uamangni songrebaaniko English-o Exodus ine agana, aro an·ching A·chikkode re·ongkata inemang, re·ongkata inemang agananiko an·ching niken. Aro iano 6 millions manderang, lak 6 manderang ino bak ra·aha. Indiba indita bang·gipa manderangni bak ra·anio namen duk ong·beanira sakgni mangmangsan Isolni ku·rachakgimin biapona ia songrebagiparang sokbaaha. Indita manderangan bak ra·o sitokaha. An·ching gisik ra·atna man·gen. Indita bang·aoni ian namen duk ong·beani ong·a. An·chingnaba gisik ra·beani ong·a. Isol uamangko dila, dilna dingtangmancha Moseko leader dake seokaha. Aro uni ja·manoba Isol ja·ku antio uamangko re·dilna gita nama kattako uamangna Isol an·tangni kattachi dilna sikani gimin uamangko an·tangni kattachin dilna tariaha. Jekon an·ching Deuteronomy ine sastroo poraiode nikna man·a. Je manderang ua segiminrangoniko name knatime ja·rikaha, uamang ku·rachakgimin a·songona sokaha. Indiba je manderang knaja manigija dakaha, adision gimatokaniko an·ching nikna man·a. Egypt a·songo uamangko chaktopilgija duk on·aha. Aro uamang indakpile chaktojani gimin Isolo grapaha. Aro uamangko Isol rimongkatchina uamang mol·molaha. Aro Isol uamangko ka·sachake rimongkatbaaniko an·ching nikna man·a. Aro unon uamang Egypt a·songko gisiko watna siken, suk ong·gija watna siken uamang re·baaha. Indiba wate re·baon mai ong·ana uamang an·ching nikna man·a, namen niode, be·en bikroksan physically-san re·baa. Indiba uamangni gisikde, mikronde, ka·tongde, Egypt-on dongaia. Watna sikja, uamangni kamrangko niatode an·ching niken. Uamang, uachima indine aganani donga. Uamang Kanan a·songonan sokmilienga, ku·rachakgimin a·songonan, indiba uamangni mikron, gisik, ka·tong Ijipon dongenga, janggil chipak songrea gita ong·aiana. Mikkangko Ijip chipakoni songrea gita ong·aiana. Uni giminsa, on·titi maiba problem sokbahode, uamang Moseko miteng mitenga, Aronko miteng mitenga, Isolkoba miteng mitenga, indakgipa obostarangko an·ching nikna man·a. Indioba an·ching nikna man·a, uamang uni giminan, mai ong·ana, sal 40-san nangaigenchimna, bilsi 40 uamang songrena nanga ine an·ching nikna man·a. Indiba Isol uamangna ka·saa, uni gimin uamangko salo aramni krongchi, walo wa·alni krongchi, uamangko dilbaaha, aro uamangni cha·na gita uamangna pringantion manarangko gakate on·aha, aro anegen uarangko cha·to nikjahon, do·bekrotrangko bilbate be·enrangko on·aha, aro anegen uamangni songremitingo, uamangni ganding chindingrang, ja·koprang, mamung saloba suriangjachim ine agana, bon·angjachim ine agana, indiba uamang chu·ong nikja. Isolni patianiko, chu·ong nikgijaniko an·ching nikna man·a, indiba Isol watgalja, sokgen uamangko dilbaaniko an·ching nika. Uni gimin minggittamko gisik ra·na namnikainon. God calls, God provides, and God fulfill. Da·alo an·chingnaba ian ong·a. Journey of ABDK and the Word of God ine da·alo an·ching gisik ra·enga. An·chingni uibagimin gitan ABDK mo, dal·gipa soba ine agangen. Sobako American Baptist Missionary Reverend Thomas J. Keaton 1975 bilsini April 3 tariko Goalparao a·bachengdilaha. Goalparao. Uno A·chik mondoli nijatamo an·chingni gisik ra·gimin gita ge·chet mondolirang bak ra·aha. Aro nike namgipa bakrimanio ong·roroatna gita, dal·roroatna gita miksonge ia sobako a·bachengaha ine agana. Aro indine uamang skanggipa agana, ian A·chik mondolirangni skanggipa soba minggen inemang uko tik ka·dilahana. Aro nigen, ia sobani miksonganio mongsongbate minggniko uamang donaha. Ia soba maina ka·engachim, uni miksonganiko minggniko mongsongbate donaha. Number 1, mondolirango Kristoni ka·saaniko chingcharoroatna aro Kristoko uikugijagipa manderangona Isolni songnokko apalatna bimchipe kam ka·na. Aro gnigipara Sastro jean jokataniko Kristochi aganachim uko chingni janggi tanganio dilgipa ine ra·chake janggi tangna. Ia miksonganiko done uamang a·bachengaha. Ua sobaon Reverend Thomas J. Keith-ko Padotna seaha, Nisangram mondolini Ma Atulako secretary-na aro Rangjulini mondolini Pokirako treasurer-na donaha. Aro uni ja·mano next, 1876 bilsiode Raja Similao ka·gen inemang uamang donangaha ine agana. Uni mitingde full time General Secretary ong·kuja. 1949 bilsiosa Jackson M. Marakko an·chingni General Secretary ong·na songchengaha. Da·o an·chingni President ong·enggipa Reverend J. R. Sangmade dokgipa ong·enga. Iano mingsa ia on·mananira, 1863 bilsiosa Omet aro Ramki Guwahatio napolchengaha. Unoni 1867 bilsion Raja Similao mondoli songaha. Unoni 1875 bilsion mondoli ge·chet re·bae ia sobako a·bachengaha. Iarangko niatode bang·a bilsirangko somai uamang raja ta·raken mondolini ta·rake re·baaniko an·ching nikna man·a. An·ching chanchiatna skaniara ia somairango A·chik a·songo mamungan dongja, communicate ka·na namen neng·ani ong·a. Aro anegen re·a doani rama jal·angrang dongja, kenbegnigipa biapsa, matcharangni mongmarangni dongram biapsa, a·bri mandusa, a·bri a·bi mandusa. Aro anake mande skako sotgrike, sko sotgrike, janggi tangaigipasa. Indakgipa biapo ta·rake mondolirangko songani, inditan ta·rake bebe ra·giparangni ong·katbani aiao inmanani ong·a. Isol bang·gija jakchomsa manderango bilake kam ka·aha ine an·ching nikna man·gen. Aro minggipin dake niatode, ia dal·gipa krima, dal·gipa soba ine agangen mo, dal·gipa uamangni sobako a·bachenganian. Ia sala namen uamangna gisik ra·beani ong·chongmotgen, an·chingnaba gisik ra·beani ong·a. Maina ian dakgipa mande sko sotgrike, mande skako, indake ong·katgrikna man·gija dongaigipa manderang, mo janggi tangaigipa manderang, dakgipa rugipa Isolko grongon, uamang jensalo iako uiaha, burungrangoni, a·bri a·bi manderangoni, aro niken chiring griprangoni, bang·a Isolko olakkina re·batokenga. Anga bebe ra·a Reverend Thomas mang, Omet Rangke mang, niksoon mikchi ong·enggen, grapenggen, gipakenggen, chanchiate niemang. Aiao nangpile Isolni kam ka·aniko nikemang. Uandake uamangni kam ka·anirangko nide nikna man·a. Una agre bang·ede angna bisongni mindang anang sikjaenga. Indiba foreign missionary-rang, adita bilsirang an·chingo kam ka·angaha. Bini re·bachengade 1872 mango bia re·bachengaha. 1872oni uamangni kam ka·ani gimikko niatode, 1970o last re·angchota. An·chingni Miss Zelda Bett ine an·ching mingsinga, skango bian last ong·akon ia chanchia aro ong·aponga. Uni gimin basakobade ia ABDK-ni staff-rangba bisongni re·angani ja·mano namen kosto ong·anirangko nikata. Uamang dormaharangan dongja da·nang. Bilsi bon·aode Christmas sepangjokode dormaharangan dongjajok. Budget-rang gamna man·ja mondolirang. Pamongrangba dormaharang chu·onga gita dongja. Aro negen bang·a neng·nikanirangko mande man·a. Indiba anga namen gisik ra·a, an·chingni batanggimin pamongrang ne, batanggimin pamongrang, procharokrang, namen wena, mo Pisol wena ine agana bisongko. Bisong re·a songrangchi re·e re·e, Isolni kattako agana kamko ka·anirangko nika. Aro anga angni pagipana ripeng saksani, procharok saksani aganako gisik ra·a. Ang mijalon re·bachim ine mingna. Indiba ramao makkao bolo bilongemang, anga jamatalo tubaijok ine agana. Indakerang re·a skangode. Indake kam ka·a bimchipanirang dongchongmota. Maina ua somoirango mondolirang bang·ja, songsarikrangsa bang·aia, aro songsaoni songsaona chel·a, ramarang namja, indakgipa ong·a. Indiba beben da·ode, iarang indake ong·angchajaha. Indake ong·an sobani miksonganira, bakrimanio dal·rorona, ching·charorona, nama kattako apalatna, ia miksonganio bebe ra·giparang re·batokaha, bang·rorobaha. Bang·rorobaha, aro soba dal·roroaha, mondolirango choirrang a·bachengaha, an·chingni skigipa sianggipa sijok da·ode, mongsongbate choirni ding·chaoanide, Chokpoto bilsi 100niko an·ching maniani somoio, choir sak 100ko rimongkatemang, choirko tariaoni, git ring·dilaoni, unoni mongsongbate choirni ding·chaoanide batroroba ine nikna man·a. Aro niken dike sobao choirrang bang·rorobaha. 1880 ba 90 bilsirangode choirrang dam 80rang, 90rang sokbaa. Uni ja·manode choirko git ring·na somoi on·an man·piljajok. Aro niken bang·a nike kam ka·anirango, neng·nikanirangkoba basakobade man·pilaha. Aro soba nine re·bagiparang bang·rorobaha. Aro sobao git ring·gipa jensalo nike on·tisa technology tangdobaaha, tape ra·e ra·e, camera ra·e ra·e, re·batoka, chipe ra·na. Aro niken uamang, bachi git ring·e, achi grao grao, grao grao daka. Aro git ring·manjokode, krep krep krap krap, krep krep krap krap, git ring·giparangko chipe ra·giparang, basakobade Hindi gitni, Hindi filmni gitrang gam·anggnok. Indakgiparang ua somoirango soka ine nikna man·a. Basakobade golmal ong·pila mondolio, nike maibarango, an·chingni worship-rang golmal ong·pila. Indakgipa somoirang donga. Uni gimin, ia soba ka·aniara skangode soba ka·bebea. Soba ka·chongmota, saloba gilja donga, attamoba gilja donga. Robibar attamrangode kanta 3, kanta 4 asonga, megapo asonge knatima. Aro niken soba ka·chongmota, skangni paisarang manderangde. Uni gimin, bang·a manderangan ia sobana tarisoa, tangka paisarangko chimongsoa, choirrang bilsi gimikan git ring·a, skisoa, tarisoa, tangka paisarangko chimongsoa. Aro niken sobana tarisoanirangko nika. Uni gimin niatode, ia dal·gipa sobade A·chikrangnade, A·chik manderangnade, maiba dal·gipa maniani gita ong·pila. Maina bilsi gimik gimik iana ready ong·soa, tarisoa, aro re·aba re·bebea. Aro niken bang·a dingtang dingtang dakgipa obostarangko an·ching chagrongaba, chagrongaba, watpakna sikja manderang. Grongna sika, nina sika, dal·gipa sobako. Aro iasan ong·ja, government side-oniba namen da·alona kingking simsake tariona PWD, PHE, electricity, aro andake dingtang dingtang department-rang, ias dal·gipa sobanade, an·ching A·chikrangnade, indakgipa simsakanirang donga. Indioba, indake simsake kamko ka·genchim ong·oba, ia sobako sokachakanio gimikni gita neng·nikna a·bachengaha. Tangka paisao, aroba uandake bol wa·arangko man·na neng·angaha, biap bichamrangko man·na neng·angaha, aro uandake kam ka·gipa manderangkoba skang gita dake kam ka·chongmotgiparangko man·na neng·angaha, uandakgipa neng·nikaniosa, da·o ia an·ching permanent campus-ko sandina a·bachengaha. Jedakode unon jinma tom dake bilsiantian kam ka·na man·gen, indake chanchie iako a·bachengaha. Aro ia permanent campus-na an·chingna ia Baluparao biapko an·chingna Isol on·aha. Aro jemdao an·ching Bethel a·bri ine biming mingaha. Aro ianon da·o gnigipa ia dal·gipa sobako sokachake kamko ka·enga. Aro an·ching ian rasong gnang, gnigipa bilsian 150 ABDK-ni songrebaani sesquicentennial-koba celebrate ka·na man·enga. Isolna rasong on·china. Dike dal·rorobaon indake nikna man·a, chadamberangba fellowship-ko nanga ine nikaha. Chadamberangni fellowship-ko nanga ine nike America-ni Baptist missionary Reverend H. M. Randall 1948 bilsio BYF-ko a·bachengate on·aha. Aro ia fellowship-ni through-an BYF-rang ding·charoroba·aha. Aro namnamgipa skigiparangko, namnamgipa leader-rangko ia fellowship-ni through-an tariba·aha ine an·ching nikskanaba man·gen. Aro ia fellowship-an re·anggipa 1998 bilsio nengkong mondolio Golden Jubilee-ko manianio, bilsi 50-niko manianio, mingsa goal set-ko ka·aha, namen chu·sokaha. Ia goal set-ara nike ong·achim, bilsi 10-ni gisepo sakdok BD-ko poraiatna, dakchake on·na, mondolirango jakkalchina. Ino bang·en BYF-rangni dakchakgipa BD pass ka·giparang dongenga. Sakdok donoba bilsi 10 una badiahon bang·a BD-ko dakchake on·na man·aha. Indakgipa fellowship. Uni ja·manode me·chik dolba, me·chik ministry-ba fellowship-ko nanga inemang bisongba a·bachengaha. Aro ja·mano ABMDK ine bimingko donemang, uamangba fellowship namgipako dakaora, namnamgipa ma·giparangko skie on·achi, uamangko train ka·achi, namgipa leader-rang bisongkoba ong·katatna man·aha. Uni gimin, jeo fellowship donga, jeo namgipa fellowship donga, bilakani donga. Bilakani dongchongmota. Chadambe dolrangba, ma·gipa dolrangba, women's ministry-ba, uni giminsa namgipa dilgiparangko aro uamangni fellowship nama ine nikna man·gen. Indiba, maiba kai, pagiparangnade, fathers-rangnade dongja. Uni gimin bang·a mondolirangchi benangon, maidaka pagiparangkode komi nika. Ang chanchinia, maini gimin dike komia, pagiparangara, gimik mondolirangon. Fellowship-ko nangachimkon inemna. Chinga Baladin mondolide, 2008-on Fathers Fellowship-ko a·bachengaha. Mijaode krima porba, okamatemang, pagiparangko Fathers Retreat inemang program ong·ataha. Chinga sakgnirangkode da·oba, sakgittamsan watataia, sakgnirangkode da·oba namen jakkalna man·enga. Namgipa program-ko ong·ate, uandake fellowship-ko bikotna man·a. Uni gimin da·ode, bang·bata mondolirangon dongengaha, namgipa fellowship-ko ong·atna gita nangchongmota. Ia dal·gipa krimaban dakgipa fellowship sachim, fellowship baksa kam ka·ani ong·achim. Apsan dake ABDK-oba namgipa bakrimaniko dakna skangonen gisiko sikani dongani nikna man·a. Skangode krima dongja, indiba bakrimanio nambatatna miksonganiosa ia krimakoba sepanggipa mondolini manderang baksa bakrimna gita a·bachengaha. Aro ia bakrimanio a·bachenge krima 1-oni a·bachenge da·o an·chingo krima 17 dongaha. Center ge·sa dongaha. Mother Church 309 gapaha. Aro Baptist member-rang 400,000 gapna siaha. Ian, indake bagana Asia gimiko an·chingba ge·sa, one of the great, indake congregation inemang ABDK-ko agana gita man·gen. Ia bangrorobenggipa manderangko nirokna gita, nirok nitimna gita, Isolni kattachi aldumittangna gita, bang·a bilsirangonen BD pass ka·giparangko mondolirango nanga inemang BD-ko poraiatna nanga inemang an·chingni A·chik a·songo chanchianirang bang·a somoirangonin gisiko nabaanirangko an·ching nikna man·a. Indiba 2000 bilsiona kingkingde, ne, da·o 2024 ong·engaha. 2000 bilsiona kingkingde, ABDK-ni ning·o BD pass ka·e pamong ong·gipa sakbongasanchim ineming record-oniko niode nikna man·a. Ian dakgipa miksonganion, Isolni kattachi janggi tangchina tarina miksonganion, 1958 bilsio Reverend F. W. Harding-ba jao bilsio jagni aro negen bilsi gittamni course-ko Bible School ineming a·bachengataha. Ukon tariroroe da·o dal·rorobaha, ja·mano ATC ong·aha, aro da·ode HTC ong·aha, college ong·aha. Aro iako ong·atanichi da·o mai ong·a, an·chingo BD pass ka·gipa pamongrang mondolirango dongtokaha. Sak 500-na bataha. MTS-ba dongaha. Aro negen doctor ong·giparang dongaha. Aro uasan ong·aija secular-ba Isolni patianirangko an·ching nika. Aiao inmanpile Isol an·chingna patiaha. Aiao inmanpila, indeed, great things he has done for us. He has done for us. Jehovah an·chingna dal·a kamrangko ka·aha. Bongagipao, Gitrang number 125-gipao ine agana, mikchi ong·e satgiparang ka·sroke ra·gen ine agana. An·chingni pagitchamrang mikchi ong·e sataha, da·alo an·ching ka·srokenga. Da·alo an·ching ka·srokenga. Yes, God call, God provides, and God fulfill. Isol okama. Isol nanganirangko on·enga. Isolan chu·sokatenga. Isolonisa ia gimikan ong·a. ABDK-ko on·tisa anga gisikni biding gitaba gisik ra·atna namnikenga. Gisikni biding gita niatgenchim ong·ode, jeko a·bachengo uamang sobao tik ka·achim, uan uakon uamang gisik ka·tong gimikchi tik ka·achim, kam ka·achim ine an·ching nikna man·a. Uara mondoliko skangpao ding·chawatna, Isolni kattako knakugijagiparangna, Isolni songnokko apalatna bimchipe kam ka·na, aro gnigipara Bible-kosa uamangni dilgipa, jean Kristochi jokataniko agana, ukosa dilgipa dake janggi tanganio ra·na. Ia minggni. Aro iakon a·bachenggipa mondolini krimani sobani manderang ja·rika, kamko ka·a. Uni giminsa ta·rake develop ong·a. Ta·rake manderang Kristoko uina gita A·chikrangoni re·baaniko an·ching nikna man·a. Aro ian uamangni kam ka·anio an·ching gisik ra·na man·gen. Uamangni bebe ra·anio, kam ka·anio, aro on·kanganio ia kattarang baksan uamang re·rurachim ine an·ching nikna man·a. Indiba anga ki·tap kingsaniko poraie man·a. 1924 bilsio saksa uigipa mande, A·chik mandean, aro nege on·tisa mingsing ka·gipa, poraia skia dongkalgipa mande, biko mondoli ge·sa church discipline-o pangchake mondoli a·pal donaha. Unan bia mondolini manderang baksa jegrikaha. Dal·gipa sobaonaba sokbaaha. Aro unoba amjae bia Calcutta High Court-o mokodoma ka·aha ine agana. Haida bia namaba mahakon. Un sal dipet A·chik mondolirangni, A·chik manderangni bebe ra·ani komiroroangaha ine sea. Aro church discipline un sal dipet dongroroangjaha ine agana. Da·ona kingkingba church discipline-kode an·ching bang·e nijajok. Una skangde, ia church discipline namen sastro pangchaken uamang dilachim. Indiba un sal dipet komiroroangaha ine agananiko knana nikna man·a, dongroroangjaha. Aro nigen ja·mano ka·sine ka·sine napboljaode jokjawa ingipano sokangaha. Aro nigen napboljaode jokjawa, joknade napbolna nanggen, nama kamrangko ka·na nanggen, merong jakketna nanggen, ingipana kingking sokangaha. Aroba jokna nama kamrangko ka·asan ong·aijawa, napbol mitingoba mikkang rim·srokna nangjana ingipana kingking sokangaha. Ganichini augipa, ganichini napbolgipa ba·rarangko saluramna nangjana, namjana, ingipana kingking sokangaha. Mamung sastroni bakchi jerangan nangjachim, indakgiparangna kingking skiseatani sokbaha ine agana. Bebera·achi jokatani ingipakode, aroba degen, salvation ingipakode, assurance of salvation ingipade, gimagita ong·pilaha. Atchitaia ingiparangde, kattannaba jajok, namnikjajok, atchitaia ingipakode. Unigimin dakgipa obostarangko nikna man·a. Bible-ni ning·tugipa sandiniarang, kattarangko sandiniarang dongjajok. Sobaoba Bible study ingiparangde dongjajok. Changgni giljade ka·a, salo aro walo attamo. Indiba Bible study ingiparang dongjajok. Saobarang atchitaiani gimin aganode, dingtang ma·mal ine ka·o nanga. Angko bang·e ru·utgija, 1995, 96-ni bilsi somoirang ong·aigen. Pamong saksa, Isolni Bible camp-o skina okamataha, anga re·angaha. Bia salam ka·soema angna indine agana. Skigipa, chingni mondoliode, salvation ingipakode, jokatani ingipakode, ra·chakna man·kujane. Na·a adjust ka·e skiangaibo ine agana. Adjust ka·e skitana. Anga bina agana. Angara maidake adjust ka·na man·gen? Angade ia Isolni kattakosa agangende. Inemung aganemung angaba donaiaha. Aro Isolni jokatani inemung kattakon anga aganaiaha. Ja·mano songni manderangni, mondolini manderangni namnika. Aro indakgipakon knana sika ine uamang agananiko nikna man·a. Indiba, indake ong·oba Isol an·chingko watgalja. ABDK-ko watja, Isol ABDK-na simsaka. Jokatani nama kattako mondolirang skina a·bachengaha. Badiaba dolrang 1980 bilsirangonin mitam mitam skigiparang jokataniko skina, Jisu Kristoko ra·chakna nanganigimin, bebera·na nanganigimin skina a·bachengaha. Aro indake janggi jokanigimin manderang sandina a·bachengaha. Revive ka·taia gita ong·aha. Skangode beben A·chik Baptist an·chim, an·chingni A·chik a·songo. Indiba uni ja·mano ka·sine ka·sine Catholic-rang sokbaaha, uni ja·manode SDA, Seventh Day Adventist-rang sokbaaha, uni ja·manode da·ororo Charismatic group-rang sokrorobaaha. Unon ABDK jingjengatako man·aha. Jingjengatako man·jok, sandinianirang sokbaaha, aro indake iarangchin sastroko poraianiba, chong·motko am·e nianiba sokbaskaha. Unigimin iara Isolni kam ka·anian ong·chongmota ine anga bebera·a Isolna rasong ong·china. Gitrang number 126 pod 6-ko an·chingna da·sio poraiataha. Ian agana, satna bitsriko ra·bite grape re·ongkatgipa an·tangni metalrangko ra·bae ka·sroke re·bapilchongmotgen ine Isol ku·rachaka. Ian Isolni katta ong·a, aro Isolni ku·rachakani ong·a. An·chingni pagitchamrang grape mikchi ong·e uamang sataha, aro da·o an·ching ka·srokenga. An·ching ka·srokenga. Apsan daken an·chingni songreanioba ong·na nanggen. An·ching da·o bilsi 150 gapaha. Aro an·ching songreangkugen, re·angkugen. Anga bebera·a, an·ching songreangkuengon ia 150-ni ja·manoba tik ong·gipa goal set-rangko done, tik ong·gipa nisanrangko done, an·ching songreanggen. Indiba iako gisik ra·na. Jensal an·ching jinma gita, fellowship gita, bakrimani gita songreangenga, mingsako gisik ra·na. Israel jatrangni da·sio gisik ra·bagimin gita, watbagiminrangna ka·pake songrea gita ong·na nangjawa. Mikkangchinan, jechipakna an·ching songreenga, mikkang chaken, gisikkoba, ka·tongkoba, mikronkoba, mikkang chake songrena nanggen. Unosa nisan dongipa, an·chingni miksonggipa chu·sokaniko man·gen. Apsan somoi anga mingsako gisik ra·atna namnika. Iako gisik ra·engon, an·ching gisik ra·na, ia salrangara bon·kamani salrang ong·a ine agana. Ia salrangara bon·kamgipa salrang ong·a. Unigimin, Isolni kattako chanchibewalani sa mangmang an·chingna naljokani, ka·dongani, ka·dongani ong·a, ripengrang. Ka·dongani ong·a. Isolni katta mangmangko chanchibewalani, Isolni kattako poraianisan an·chingna naljokani ong·a. Badita salrang sepangba dakgrikanirang batroroa. Parape odhai 12, pod 12 agana gita, Satan is filled with fury because he knows that his time is short, ine agana. Bini somairang bang·jani gimin bia kanange da·o kamko ka·enga. Aro bilakbate bia kamko ka·enga. Saitanni chief tools-ara manderangni ka·tongo jajaaniko ra·baanian ong·ana. Jajaaniko ra·baanian ong·a. Science and technology-rang tangdororoenga. Aro iarangara Isolni katta baksa basakode re·chapemung manderangko jajaatana. A·gilsak gimikon da·o mingsinggipa mingsa donga. Gimik government-rang iako jakkalenga. A·gilsakni dal·giparang maiora AI ingipa, artificial intelligence ingipa. Iako gimikan jakkalenga. Aro an·chingba, an·chingni a·songrangoba, Meghalaya a·dokba, gipinrangoba jakkalenga. Jakkalnaba nangaia, gelna man·ja. Indiba mingsako gisik ra·na an·ching. An·ching Christian-rang artificial ong·na nangjawa. Artificial ong·na nangjawa. Isolo bebe ra·giparang uni kattako chanchibewale, chanchibewale gisik ka·tongoni ong·na nanga. A·gilsakni knowledge-de gimaigen. Indiba Isolni katta gimajawa, ine agana. A·gilsakni knowledge-rang gimangaigen, indiba Isolni katta gimajawa. An·chingna ia Bible-ko, ia Bible an·chingna minggni niamrang donga. Niam Gital aro Niam Gitcham ia Bible an·chingna gnang. Aro ia Bible-ko, Niam Gital aro Niam Gitchamko Isolni ku·chil ge·gni gita toe agana. Isolni ku·chil ge·gni gita ong·a ine agana. Niam Gitchamo pindape donggipa, Niam Gitalko Niam Gitchamo pindape donggipa manchokgipa bibal gita toa ong·achimna. Aro nike Niam Gitchamara da·o Niam Gitalo simil dingding balgaoahana. Aro an·chingan ong·ana. Simil dingding manderangna balgaoaniko on·gipara Niam Gitalo, Niam Gitchamara Niam Gitalo ong·aha ine agana. Uni gimin ge·gnikon an·ching poraina nanga. Ong·jaode Sastroni kattako ma·sijawa. Aro negen Isolni kattako ma·sina nanggen. Indiba iasan dingtanggrikanikoba an·ching ma·sina nanggen. Uni gimin Niam Gitchamko rong·plengrango seaha ine agana. Indiba Niam Gitalko mandeni ka·tongo sea. Ibri odhai 8 pod 9 aro 10-ko poraie an·ching nikgen. Niam Gitchamo church ine aganode olakkichakram biapko miksonga. Indiba Niam Gitalo church ine aganode Isolni manderangko, bebe ra·giparangni ka·tongrangko miksonga. Unigimin, the old is the world and the new is the spiritual inemung Rom odhai 7 pod 6-o an·chingna agana. Unigimin Niam Gitchamo songgigrikanio ge·etanirang da·o Niam Gitalo spiritually meaningful ong·ahana. An·chingni ka·tongrango iara namen meaningful, bebe ra·giparangni ka·tongo ong·a ine agana. Niam Gitchamni covenant-ra, pangchakanira Isolni mandeoniko am·ani ong·a, aro Niam Gitalni covenant-ra, pangchakanira, theme-ara Isolni mandena ka·sae on·ani ong·a. Isolni mandena ka·sae on·ani ong·a. Uni gimin an·chingna da·o niamni ning·o ong·jaha, indiba ka·sachakani ning·o ong·a. An·ching papni nokkol ong·jaha, indiba Isolni ka·sachake jokatanio, bebe ra·ao, kimkim chadengna nanga. Kimkim chadengna nanga. Uni gimin bebe ra·ao kimkim chadengengon Israel jat gita Isolni kattana gisik nanggija, Deuteronomy segimin ki·taprangna gisik nanggija, an·tangtangni namnika gita songree branga gita an·ching ong·na nangjawa. An·chingni mikronrangko, an·chingni gisikko, an·chingni ka·tongko gital Jerusalem chipaknan mikkange an·ching songregiparang ong·na nanggen. Ian angni na·simang baksa chanchirimaniko ra·baani ong·a. Unigimin ABDK tangbangchina, bebe ra·gipa sakantiko Isol bilakatchina, uni kattao ja·dilsoe, mangrake, suake, ABDK rikako man·china, aro jatrangna patiani ja·pang ia ABDK ong·china, angni sika aro bi·a. Isol sakantina patichina, mitelbea. Amen.